Дойде моментът, в който ще разкрием възможностите на природната козметика. Мой гост е Юлия Хайновская, водещ експерт и главен козметолог на най-голямата руска козметична компания. Обещахме ви демонстрация на 5 стъпки за красота в домашни условия, които ще видим малко по-късно. За превода в ефир ще ни помага Александра Арбекова. Очакваме въпросите ви на телефон 975 25 55 или във Фейсбук на Откровено. Здравейте, дами, и добре дошли. Много ми е приятно, че сте мои гости днес. Какви са така най-модерните иновации в козметиката? Каковы самые современные инновации в области косметики? В первую очередь мы стремимся быть более натуральными. Първо се стремим да бъдем по-натурални. Мы стремимся быть ближе к потребностям человека, то есть мы стараемся делать так называемый соцзаказ, то, что нужно. Искаме да бъдем по-близки към потребностите на самия човек, т.е. правиме социална поръчка. У нас е много модерно да се говори за био и натурални продукти, но как в действителност можем да разпознаем, че един продукт е натурален? У нас очень модно говорить о натуральной косметике, но как в сущности можно определить, что она действительно натуральная? Я думаю, что это очень просто. Достаточно взглянуть на этикетку. Мы знаем, что все ингредиенты располагаются по мере убывания. И если вы видите наличие консервантов в конце списка, а консерванты есть везде, вопрос только в их количестве, то эта косметика более натуральная. Потому что косметики без консервантов не бывает. Значи много е лесно, просто трябва да погледнем самата етикетка на козметиката. Всички ингредиенти са, колкото повече процента на съдържанието, той ще бъде пръв. И после вече по-малкото съдържание. Даже если вы возьмете, попытаетесь сделать натуральную косметику из наших продуктов, которые мы едим. Даже ако се опитате да направите натурална козметика от самите продукти, които потребяваме, натуралните продукти, это будет сомнительно, что это натуральная косметика. ще е съмнително, че всъщност ще е натурална тази козметика. И такая косметика долго не сохранится, максимум сутки. И такава козметика няма да се съхранява дълго, максимум 24 часа. А в хладилника, ако държим, например, направим си домашно кремче за лице и го държим в хладилник? А если в холодильнике сделать домашний крем для лица и просто подержать его в холодильнике, сколько он выдержит? Можно, но не более суток. Тогда вам придется каждый раз брать заново продукты и готовить себе сколько вам нужно. Може, но не повече от 24 часа, защото всеки път ще трябва наново да ги готвите тези неща. Приготвите. Но мы обращаемся к самой природе, чтобы сохранить косметическое средство. Некоторые эфирные масла обладают действием как консервант. Ние се обръщаме към самата природа, защото някои ефирни масла, те съдържат натурален консервант. Да, и помогают продлить жизнь косметическому средству. Помагат да удължат живота на козметичното средство. Кроме того, есть еще антиоксиданты, которые тоже способствуют, могут продлить его жизнь. И също тъй наречените антиоксиданти, които също помагат да се удължи живота на козметичното средство. Добре, дами, предлагам ви сега да видим материала, който заснеха колегите, а вие през това време да ни разкажете какво се случва. Давайте посмотрим материал. Итак, прежде всего мы должны очистить кожу. Първо трябва да почистим самата кожа. Для этого лучше всего использовать специальные средства, Затова е най-добре да се използват специални средства, которые не нарушают липидный, то есть защитный барьер эпидермиса. които не нарушават липидния или защитен слой на епидермиса. В отличие от мыла, которое создает щелочную среду и нежелательно для применения для кожи лица. Сапуна не е добре да се ползва, защото Изсушава кожата. Да. И мы используем мы разработали специальное средство для очищения на основе малины и клевера. Это эмульсия, которая может хорошо очищать кожу. Ние разработихме специална емулсия, която на основата на малина, която почиства кожата много добре. Следующий этап – это этап глубокого очищения. Вот все очищающие средства обязательно смываются водой. Вот это.
Следващия етап е на дълбоко почистване, но всички тези средства трябва да се измиват с вода след това. А колко често е добре да правим дълбоко почистване на лицето? Как часто нужно делать глубокую почистку лица? Глубокое очищение мы рекомендуем использовать один раз в неделю. Най-добре е да се прави веднъж на седмица. И может быть 2 раза для жирной кожи с повышенным салотечением. И може би 2 пъти за по-мазната кожа. А какви рискове поемаме, ако го правим по-често? Защото знам със сигурност, че има жени, които в желанието си да имат така хубава кожа, злоупотребяват с дълбокото почистване. А каковы риски, если это делать чаще, например? Потому что многие женщины, которые стремятся выглядеть лучше, они делают это чаще. Дело в том, что если мы будем делать это чаще, мы повреждаем молодые клетки. Ако го правим по-често, ние повреждаме младите клетки. И кожа становится более чувствительной и может раздражаться, воспаляться. И кожата става по-чувствителна и се възпалява по-често. Юлия, в момента какво виждаме? Именно това дълбоко почистване, за което говорим ли? Сейчас мы видим глубокую очистку, о которой мы говорим. Это пористые полиэтиленовые микрогранулы, которые очень глубоко очищают кожу, но не травмируют ее. Това са едни микрогранули, които почистват кожата, но не я травмират. А следващата стъпка каква е? Следващия шаг какой е? Следующий шаг мы будем тоже смывать это все водой. Следващата стъпка пак ще го почистим с вода. И обязательно применяем для очищения специальные спонжи, как вы видите, из натуральной целлулозы. За почистване пак измиваме с вода, обаче с специална гъба за лице от целулоза. Добре, а ние в къщи, в домашни условия, какви продукти бихме могли да използваме, природни, за да почистим кожата, да я хидратираме, да я обогатим? В домашних условиях что мы можем использовать, чтобы почистить кожу, подпитать ее, увлажнить? Это будет уже следующим этапом. Сейчас, после глубокого очищения, кожа становится более восприимчива к нанесению других средств. Значи това ще бъде нашия следващ етап, т.е. след дълбокото почистване. Кожата става по-възприемчива към всички средства. То есть каждый этап имеет свое значение. Тоест всеки етап има своето определено значение. Вот эти спонжи, они помогают сорбировать, вытягивают на себя, да, то есть способствуют глубокому очищению кожи. Тоест тези гъби помагат на дълбокото пречистване, като изтеглят от кожата ненужното. Юлия, какви съставки съдържат продуктите, които в момента нанасите на момичето? Какие компоненты содержат продукты, которые сейчас используются на девушке? Сейчас мы используем тонизирующий лосьон с экстрактами стевии. Сега използваме специален тонизиращ лосьон. Какво съдържа той? Кои са продуктите от природата, които могат да тонизират нашата кожа? Тоест, каковы продукты природы, которые могут тонизировать нашу кожу? Кофеин, например. Кофеин, может он? Их очень много, но кофеин часто используется для тела. Для лица мы используем другие продукты, более деликатные, но не менее действенные. Кофеин повечето време използваме за тяло, а за лице той е прекалено силен и затова използваме други продукти. Экстракты стевии, цветки липы способствуют и тонизированию, увлажнению кожи. Значит, екстракти на... Как было? Липия? Липы. Липин. И Стевия. от липа, стевия. Виждам, че намазвате устните с нещо. Какво е това? Грижа за устните. Вероятно тя трябва да бъде по-специална и по-различна от тази за лицето. Я вижу, что вы наносите определенные вещи на сами губы. То есть это что-то отличающееся от самого лица. Да, дело в том, что кожа губ отличается от кожи лица. Она более тонкая и беззащитная перед солнцем, в ней нету меланина. То есть кожата на устните е по-деликатна, отколкото кожата на лицето. Тя не съдържа толкова меланин. И здесь нет сальных желез, то есть она очень быстро высыхает. И тук няма масни жлези, и затова изсъхва много бързо. Поэтому мы используем средства с маслом какао, маслом чайного дерева, чтобы защитить, смягчить кожу губ, конечно, питать ее. И затова използваме
маслото на какао, на... Чуваш? Какао. За да увлажним тази зона. Добре, а защо кремът за лице е неподходящ за околоочния контур? Почему крем для лица не подходит для области около глаз? Кожа около глаз тоже отличается от кожи лица. Сейчас мы используем специальный микрокапсулированный препарат, более тонкий по структуре, чем для лица. Значи кожата на околоочния контур също е много по-деликатна, отколкото на останалата кожа. Използваме специални микрогранули. Какво съдържат тези микрогранули? Що съдържат тези микрогранули? Микрокапсулированная форма, более тонкая формула крема, геля, контура для области вокруг глаз. По-тънка структура на крема, т.е. микрокапсулирана. Содержит увлажняющие ингредиенты и ингредиенты, которые сберегают собственную влагу в коже. Той съдържа увлажняващи елементи и елементи, които задържат влагата на това ниво и я подхранват. И также кожа век очень тонкая, поэтому то, что для век, подходит для лица, а то, что для лица, будет уже тяжеловато для век. Значи кожата на околоочния контур е много тънка, но подхожда за лицето. Обаче крема за лице не подхожда за околоочния контур. Добре, хубаво ли е да ползваме един и същи крем за около очи и за кожата около устните? А що насчет крема около глаз и около области губ? Можно? То, что для век, подходит и для области губ. Смягчает, питает. Това, което е за околоочния контур, подхожда и за кожата около устните. Защо там, поне на мен не ми изглежда да е толкова деликатна, колкото около очите, но явно е. Не похоже, говорит, что около губ очень деликатная, как около глаз, но явно она такая, да? Да, она именно очень тонкая благодаря своему строению, поэтому требует особого ухода. Да, тя е много деликатна по своето строение и затова трябва определена грижа изисква. Ако използваме крема за лице около очите, какво можем да причиним на кожата си? Что мы можем причинить коже, если будем использовать крем для лица для области около глаз? Дело в том, что могут появиться отеки, потому что крем может оказаться тяжеловат для этой области. Очите могат да подпухнат, защото явно може да бъде по-тежък за тази зона. Особенно если применять его на ночь. Особено ако преди лягане си го сложите. Поэтому крем для век мы наносим на область вокруг глаз за час до сна. Затова нанасяме този гел около очите за 1 час преди лягане. Добре, това, което видяхме на лицето на модела в кафяв цвята, какао ли е? То, что мы только что увидели на модели такого коричневого цвета, это было какао? Нет, это была маска водорослевая. Это бурые водоросли, которые помогают тонизировать кожу, питать ее. Това е маска от тъмни водорасли, която подхранва кожата и увлажнява. Колко често и кога трябва да подхранваме кожата и кога да я увлажняваме? Как часто нужно подпитывать кожу, а когда ее нужно увлажнять? Здесь все зависит еще, помимо от состояния кожи, еще и от погоды за окном. Освен от състоянието на самата кожа, зависи и какво е времето навън. То есть в холодное время года мы питаем кожу утром, увлажняем вечером. Тоест, когато е студена навън, я подхранваме сутрин и увлажняваме вечер. А в жаркое время года наоборот. Мы стараемся сохранить собственную влагу и увлажняем кожу утром. А когато е топло, ние правим обратното. Тоест увлажняваме я сутрин, за да се задържа тази влага в течението на деня. А я подхранваме вечер преди да си легнем. И подпитываем ее вечером. Да. Важни ли са движенията, с които се нанася конкретен продукт върху лицето, било то маска или пък крем? Важны ли движения, которыми мы наносим либо маску, либо крем? Да, важны, и это обязательно будут массажные, так называемые массажные линии. Да, те са важни и се нанасят по масажните линии. Они все стремятся вверх. Всички се стремят нагоре.
И противостоят земному притяжению, так называемому гравитационному, тоже, чтобы ткани не съезжали вниз. Като противостоят на земното притегляне, за да не слизат надолу тъканите. А каква трябва да бъде посоката на нанасяне крема около очния контур? А в какую сторону Чувала нужно съм наносить? всякакви истории, различни твърдения. Массажная линия – это линия наименьшего растяжения кожи. Тоест масажните линии са линията на най-малкото разтягане на кожата. То есть от подбородка линия первая идет к мочке уха, От брадичката към ушите, от уголков рта идет к козелку уха. от устата към горната част на ухото. Третья линия идет по скуловой дуге к началу уха, к виску. Третата линия е по скулата, пак до горната част на ухото. Область вокруг глаз. Здесь круговая мышца глаза. Мы используем вокруг глаз легкими прижимными движениями. Около очите с леки движения, потупващи. Верхняя века от носа к виску. От носа към слепоочието И нижняя века от виска к носу. и от слепоочието към носа. Лоб расходится веерообразно. Тук правим И Тувер. боковые поверхности шеи идут вниз. и страничните места на шията И надолу. передняя поверхность Сваляме. вверх идет. Передния повърхност вверх. То е Тук от цяло брадичката изкуство. горе. Толкова много движения трябва човек да се постарае да ги запомни, за да има хубава кожа. Этому можно научиться за несколько минут. Това може да се научи за няколко минути. Да, вероятно с времето става и въпрос на навик. И с временем это уже въпрос привычки. Да, весь уход занимает минут 15-20. Цялата грижа изисква само 15-20 минути. Юлия, знам, че работиш с хайвер. Как се отразява той на кожата? Я знаю, что ты работаешь с икрой, как она наносится на кожу и как она... Для того, чтобы икра работала в косметическом средстве, нужны особые технологии. За да работи хайверът в козметичното средство, са необходими определени технологии. И мы единственная компания, которая научилась перерабатывать икринку полностью. И ние сме единствената компания, която се научи да преработва самото хайверче изцяло. Поздравления! И тем самым переработана таким образом икра, она очень легко проникает в глубокие слои кожи и дает максимальный эффект, омолаживающий и так далее. И преработена така, хайвера, преработен по такъв начин, най-добре въздейства на кожата и може най-добре да влезне в структурата на кожата. Действието му е да я подмлади, да я подхрани. Икра омолаживает или подпитывает. Как следствие ухода, конечный результат, конечно, омоложение, но прежде всего икра как источник жизни, как любое яйцо, да, то есть содержит в себе все необходимое. Като следствие, да, я подмладява, но самият хайвер, като източник на живот, той съдържа всичко необходимо. И прежде всего она повышает защитные функции кожи, иммунитет местной кожи. Първо, то повишава защитните свойства на кожата и повишава нейния имунитет. Как задача косметического ухода – это сохранить то, что вы имеете, как можно дольше. Защото задачата на козметиката изобщо е да съхраним това, което имаме. Икра – один из ингредиентов, который может помочь в этом. И хайверът е единият от ингредиентите, който може да ви помогне в това. Добре, как се добива хайвера? Не е ли жестоко да избиваме рибите, за да правим кожата си красива? Как добывается икра и не жестоко ли убивать рыбу для того, чтобы остаться молодыми? Конечно, убивать рыбу ради икры было бы очень жестоко. Разбира се, да убиваме рибите заради хайвера би било много жестоко. И наша компания уделяет большое внимание экологии продукта. И нашата компания внимателно следи за екологията на продукта. Поэтому у нас договор с хозяйством по разведению икры, с хозяйством по разведению осетровых. И затова ние имаме договор с рибовъдно стопанство за есетри. Там, где рыбу не убивают, а икру выдавливают. Там Называется дойка. Рибата не я убиват, а хайверът се извлича специално, как наричат го доене на рибата. Потому что, чтобы получить от осетра икру, понадобится 5-7 лет, чтобы из малька
выросла большая рыба. Это было бы очень жестоко и очень дорого убивать ее. Би било много жестоко и много скъпо да се убива есетра, защото тя, за да порасне и да се добие хеверт, е необходимо от 5 до 7 години. Да, Поэтому доста икру дълъг получают период. таким гуманным способом, а рыба дальше плавает, живет себе. И затова изличаме по много хуманен начин и тя си плува и си... Защо руската козметика, Юлия, все още не е известна в България, предвид, че е доста ефективна? Почему русская косметика все еще неизвестна в Болгарии, раз она так эффективна? Я думаю, что они еще пока мало знают. За нея още не се знае толкова много. А на какво се дължи този факт? А чему обязан этот факт? Ну, нам нужно больше прилагать усилий и продвигать нашу косметику. Трябва да се стараем повече и Ну, мы работаем с разными странами, широко представлены на рынках других стран, в Японии, в Прибалтике, на Кипре, в США. ние работиме с много страни, с Япония, Мы США. стараемся Много се представить стараят хороший балтийските продукт страни. как можно большему количеству людей. И се стараят да представят този добър продукт на колкото се може повече хора. Надяваме се скоро руската козметика да стане по-популярна в България. Благодаря ви много за ценните съвети, които дадохте на дамите. Спасибо, Иван. Спасибо. Това беше всичко в Откровенно за днес. Гледайте ни в понеделник точно в 11. Наистина ли подсъзнанието ни притежава неподозирани и скрити сили и можем ли сами да определяме своята съдба? Възможно ли е да се научим да провеждаме космическа енергия и знаем ли как да сбъднем себе си и да бъдем малко по-удовлетворени и щастливи? Отговорите на тези въпроси само в Откровено. А в рубриката за сбъднати щастливци на Венци Чипева ни очакват нови срещи с интересни хора. Очакваме и вашите истории на електронната ни поща откровено@bbc.tv или във Фейсбук. Не пропускайте обедната емисия новини. Аз ви пожелавам хубав и спокоен уикенд.